Ni pila na khulum ka khapa ni takot buku sang tai dam ning ke tini belai nyeleng za kang tini pok ma thum te belai nyo sal bo thangi phekya khapa ni takot buku sang ang je kok sana nai man komani ya naka de okor saman jaya tongkha je khoroksa bwrwi je randi ba bwsai khaijagwi tini bo kaijagya saisung sa kaisa prai 4-5 বছর hai tongkha 4 বছর hai tongmani bisingo bo tini aw bwrwi borok ba saisung bunga bufani oporo chai tongnani kok khomtai rok masao ba potri po jwngjal phaio hai hinui tini bo kaisa uansugwi bujiwui kaisa kwtal khe songchar khanani ba family khanani kaisa kwtal khe kaisa bini jibon ba bini life no talangnani bagwi bo chwngno koi hormani bagwi chwng norokni thani tini haino hai je bini je tabo problem wngwi tongmarok je tabo bo dukhu kosto mani tongmarok no chwng share khaina bagwi norokni bwskango ba ang sakphang norok bai ang kaisa thaini kok sanani hinui ma phaijaka khapangni jakotei buku tong je kokno sana naima kahaisi bo tabuk যদি no chela kaham rok mangkha ba chela randa bwsama sani bupha ba bwsamangni bupha pono cholio tubukhe chela borok kaham ba nungya chaya borok nungbai chanai pono but bujinai borok kaham ama hai borok rok tongmung no mangkha hingkhe bo kaisa bini life no kwtal khatalangnani bagwi chwngno koi horka tongmung no oba hai rok norok tongmung no norok nugui je tongwi tongo ba ani okongno khanai je tongwi tongo ama hai borok rok hingkhe norok dati khe ang bai kwrwngdi ani screen no ani phone number ri roano norok dati khe kwrwngwi mangkha khe belai nyosao ba bwrwi nangwi tongnai rok kaijakna bagwi bwrwi naiwi tongnai ba bwrwi mayangwi tongnai je chela randa rok aba hai rok tongwi tongwi tongo hingkhe dati khe tabukni bisingo no chwngbai kwrwngdi go bosno abo bo sahoka khapani jakotei bukhno chela hingkhe ba kisa jaga sompoti ba jaga sompoti kwrwima ba family choli thangwi manani moton taboronde songchar nung charwi thangwi manani khomota ama hai rok tongwi tongo hingkhe ama hai rok naijao kisa ba tabuni ni kheto jaga phono wngkha raba jomi phono wngkha mai khopta jai thanani income susong hangkhe no bo wngjago chela hingkhe bo tai kono boyas gwnang ba bura aba hai hinui naiya borok kaham hingkha sapaio bini khe oma haisi tongmungno oma hai tongwi tongo hingkhe dari khe sengbai kwrwngdi sini kokdung number screen no rijak sini haino hai ang taisa sabiri sini kokdung number no 9366883473 o number o ang bai dari khe kwrwngdi tai bini je makaji khe bwrwi nangwi tongnai rok norok dari khe sengbai kwrwngdi sini kokdung number bo screen no rijak tai ang saiboro da khukbai thangno hingkhe bo oma hai chela simi naio je bwsamangni bupha pono cholio hinui sao bo chono je tabuk sawi tongmani hingkhe bwsak kwrwi hingkhe totemo kaham no wngkha abo to bini bagwi khe totemo kaham no wngkha hinui chwng sawi mano ba tabuk bwsama sani bupha ba mangni bupha aba hai hingkhe no bo kaijaknani goisui tongo ba bo kaijakjak no tongmani hai pono bini khe khapangni jakotei bukhukno cherai khonai rok kwrwi kho tabuk sugjorotwi je bo bini bwsai kaijakmani pore phono cherai khonai rok wngyaku bini boyas hingkha hingkhe tabuk 30 hoito 34 বছর rok hinui sao chwngno ba 30 ni hoite 34 বছর ni bwrwi tongmungno norok nangwi je tongwi tongo bwrwi naitogwi maya rok wngwi tongo hingkha hingkhe dati khe sengbai kwrwngwi mano koktoma kaham nongni bagwi je ma kaijagya chela randa ma tongnai rokni bagwi belai kheno nangkukmani kok obo haino bagwi khapangni jakotei bukhukchong ang tai bisi kok sagraka tangwi hingkhe video belai nyologwi thango ang kok samrok chaya tongkha nakadi ba norok oma hai tongmungno nangwi tongo hingkhe dati khe sengbai screen no number rijak kwrwngwi mano haino hai asuk sawui no ang jotono no hambai।